Halo, kembali lagi di channel kami. Kita mau lihat nomor mesin C200 tahun 2012. Nah, ini dia. Kita cari nomor mesin Mercy C200. Nah, di sini dia nih. Dia ada di sebelah kiri. Kelihatan kan nomornya? Ya kan? C200 2012 tahunnya. Oke. Terima kasih ya. Jangan lupa subscribe di channel kami. Terima kasih.